Kondisi mesin yang bocor kompresi. Nah, teman-teman bisa lihat di sini lubang tutup radiatornya dibuka, ini berbuih ya. Nah, seperti ini kemungkinan bocor kompresi. Nah, seperti ini kondisi mobil yang kompresinya bocor ya. Nah, kalau teman-teman mengalami yang seperti ini jangan dipaksakan, nanti khawatir di bagian mesin ya, bagian piston atau di stang sehernya melengkung ya. Oke, mungkin itu, mudah-mudahan bermanfaat.